Já, þetta var Bubbi Mortens með kvalalagið sitt fræga sem var í þriða seti. En í öðru seti voru Sykurmolarnir með ammæli. Hvernig líst þér á, Björk? Það er alltaf ánægilegt að vita til þess að smekkla sem er loksins að öðlast sína réttmætu viðkynningu. Smekkleysa? Þú átt við að myndbandið sé smekklaust? Já. Mér finnst það einmitt svo afgerandi smekkur, já, smekkleysi. Hérna er ég með verðlaun fyrir þig, fyrir næstbesta myndbandið sem gert var á árinu 1986. Það er þessi 2 metra hái pokkuspoki og ég vona bara eitthvað verða góðu. Hver er það í Sykurmolarnum sem koma til með að snæða þetta með þér? Það, einn spilaratrömmar heitir Sigtryggur og einan er þetta syngur með mér og ég heiti Björk. Og svo er það Frikki og Þór sem spila á gítar og Brian spila á bassa. Og þar með það upptalið. Já. Segðu mér hérna, hver gerði þetta myndband fyrir ykkur? Hann heitir Friðrik Þór Friðriksson og hann á svona hérbil allan heiðurinn af því. Já, já. Það er gott, þannig að þú hérna kannski býður honum með þér í pokkunnið? Já, ég býði ykkur til ykkur glæsilegum pottrétt úr þessu. Súpa kannski eitthvað, pokkusúpa. Hérna, hvernig er að vera í þessu? Er ekki gaman bara? Jú, jú, þetta er náttúrulega líka, tekur á. Erfitt. Hérna, þá skulum við bara horfa á þetta næst besta myndband á árunum, 1986, ammæli. Ég skal horfa á með þér.